Yang penting dapa rekaman. Satu, dua, tiga, empat. Pas di bibir net, saudara. Ayo! Serius, eh? Dua, tiga, ampat. Iya, itu kan tambah satu. Luar, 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 luar. Seng pake les ni. Masuk di luar. Itu masih di dalam. Dia nonton, seng tidor. Mas, Bang. Ya. Out. Bye-bye. Bye-bye. Iya, nanti. Kacang lah. Beta cina kemarin sama siapa? Oh, tadi sama Safar. Kucing kemarin itu masih ada di dalam, dalam kamar. Out. Itu beberapa pemain ditawarin dan dia. Nama panjang. Sekarang kalau kata besar, ini semua. Selesai. Pulang ke kelas. Semua berapa? 30 lebih. 30 sih. Saya nanti beta ambil air minum satu. Aqua. Aqua. Ya. Tadi Aqua satu lagi ta? Jadi berapa? 30. 30, dua Aqua. Oh iya, satu Aqua berapa? 8.000. Aqua satu berapa? 5.000, ayo. 10.000, 40, kembali 10.000. Masih. Pas? Pas, pas. Kembali. Nah, sudah mati? Belum.